Ibwega sana mutegeri wa Weru TV, na tukinya mundene kwa murimi umwe njorua etawa John Magaju, uria urimite ntunda cia mugu, na no uju turungi no aja uju. Habari yaku bwana Magaju? Ah, ibo bwega mono. Ii. Ya. Nukumenya nkuma eku ya urimi bubu, nontu urimi bubu ibwatiganirwa bu bwa ntunda cia mugu? Ii, ibwatiganirwa nabu. Lakini ndaigua nkuma, ndaigua kwija kwona urimi bubu. Ii. Twambirie, twambe tumenye bwana Magaju, nontu antu babaingi bambe kwithirwa batikwiji ngugi eku iria witaa mbere ma ni iriku ya urimi? Ngugi yakwa mbere ya urimi ndambiritie na nasari ya kwendagia mitunda. Na indi gwakinyire antu amwe gwatuika mitunda iji ndikwigua nigwita rwongo, ni twambiririe kwanda ntunda. Na riria twandaira kampuni ingi itawa East African Growers, ntunda riu ciaingii mono. Indi mirimo ni yejire iroma cionthe. Ndayukire step kumenya imbi ituma ntunda iciuma, nontu kinya kampuni ingi cia Kari beja bakayukia sample gwita uteka imbi igutuma mitunda yuma, indi batandetera answer. Nandi nukwona arimi babaingi batiganire na urimi bubu. Na ata gwe umbite kwithirwa no wenderete nabu nontu inya utega maturene, ntijethira kwi muntu wina ntunda ii akui? Utona akui, nacio ku akui, niuntu bwa ume buria ndagwatire ume bwa kwonania mbeu ndite kuraja kuma Tanzania. Ndanda mbeu ingi itawa Giant Yellow Passion Fruit. Ndikuria atiri, bwana Magaju, uma Kabakaba Meru ugeta Tanzania? Thimu ciejere, ntumana thimu nkagwa ciejo, nao igatumirwa ngari, ngakorektere, ikajukia Mombasa, ikeja Meru, ci kamurigo karia. Kuna ndu tumana direct Tanzania ikejo? Tanzania, ya, ii. Ii. Nandi twambirie kurima urimi bubu bwa ntunda cia mugu. Nontu inkwona i ciaku ithongi mono na nukarite acio na nuri umitaga antu gicio. Lakini ndingienda kumenya siri eku kana urimi bubu bwambairia na? Urimi bubu bwina process aria wambairia, na no mwanka wibange aria wambairia, no mwanka withe wikite material ja kanda mitunda imiega ukethira wikite au, na ikingi, na waya, na mboreo, bionthe ukethira ubangite. Withirwe wina mbeu? Withirwe wina mbeu injega. Makingi najo jathira jaria ja kurungika. Makingi ja kurungika, jontu ukeja kwanda utina makingi, igatamba nthi, nitukwenda igatamba nthiguru. Aya, mirigi, waya. Withirwe wina waya. Igereka gwatwira urito buu. Urito buu, withirwe wina murigi, mirigi ingi igwitithia waya niu. Na mboreo. Na mboreo. Akiri ja mboreo nyingi mono? Ikendete mboreo nyingi mono, ntikiri ja ndebe ijiri, ndebe ithatu. Ii. O itina. Ya. Aya, urimi bubu nandi, munda juria wanda mitunda iji umibanganagia atia? Mbanganagia, mpandaa itejene, itejene, kenda ntunda itikorora mundene juu kinya ri, kenda ithire ciere, ikethira ri ingi nontu ukwona marinya jaja kwinjwa, ningi kwenda kwanda, na kwingi mpandite nandi. Nkwona nara wenderete kwinja marinya. Marinya, mbenderete kwenda marinya kwanda ingi. Ii. Na kwingi already mpandite ri akui gutamba, kwou igete itejene. Na ira ngutua nandi ni gintu ja 500. Gwitwa 500, oh, miti 500? Ii, miti 500. Na munda juu i size ing'ana ya munda juu jwaku? Juju gintu ja ika imwe nusu. Ika imwe, na ni kugia miti 500? Ari, ni kugia miti, gintu kagia miti nkuruki ya 1000. Na muti jumwe jukweja kiro ing'ana? Muti jumwe jumpeja ntunda, o mwaka jumpeja ntunda 400. 400. Na 400 ira imika kiro ni ntunda 23 to 25. Wategera ukoona mutunda jumwe, ontu ntunda imwe yuma ciringi 4 tu 5, ukoona mutunda jumwe o mwaka jukwona ciringi 800. Indi ukikaira ruuji juciaraga maita jairi mwaka. Kwou ndene mwaka jwithira jubwirite kwithira jwina 1600 shillings. Ii. Ndene mwaka muti jumwe? Muti jumwe. Now, twije nandi mundene, mbere twita thokone, tukwija gwita thokone mbere tutamenya nandi uria tukarima kimera giki. Munda jwa kurima kimera giki jubati kwithirwa jubangeni. Nkona jwaku juti na inya iria, na tujubangabangeni kenda jumba kwithirwa mitundene guntu gukutheru. Uria mbanganagia, mbere no mwanka ndi kukwanda gutuike ti kanti ka green komba kuuma nau, jontu tumiti tungi twija twa green nau kana iria irika tunyomo tungi tuthuku mono tungi twitawa white flies. Na white flies iu nio ciuma igatonya ndene ntunda, ntunda ikajua ni woundiness. Woundiness ikamenya kugwatwa iti ndawa. Indi eje kumenya ukakabira white flies, iti murimo jugwata ntunda. Na uko ukabaira mirimo ete nontu gintu kia mbere mo tukamenya niki urimi buu antu batiganire abu nontu bwa challenges cia mirimo imingi. Na ate umba kurwa nio na ukethirwa nuguketha maketha mega? Kuringana riria ndarima, kinya riria ndarimite mbere ni ajitue mono irajua na iroma yonthe, ndarimite mitunda nkuruki ya 1000, na irajua iroma yonthe. Indi riria ndakara nthiguru ndejere kumenya siri kiria gitumaga mitunda yuma. Kiria gitumaa mutunda juma mbere jukethira juti nyiri, iu kosi imwe yumba gutuma mutunda juma. Kunyira antu. Kunyira mboreo. Bwa jairi, kugaira na interval ya 21 days. ukaugira murimo iria ithaira iri hatari mono ya ntunda, yontu irio iria iri hatari mono iria yumagia ntunda, woundiness, rust na mite. Na watwika utiugira na timetable urigiria, ija twana twa nguku tukugwatwa i murimo, ukethira tukugwatwa ugikinya tukinya tukwire. Ima. Kwou nio siri ya mitunda nandi yontu ikeja gutaia, gekoma yonthe. Nandi wi atairia antu bamwe ndene Kenya, ikoma batiugirite nontu batairue nio. Ii. Ya, batairue kugira, baburite kugira yontu murimo jwijanagia kinya na rugo. Ja juju jwa rust tuomba kwija na rugo. Na ruru rwa mite tung'inyo na tukuma kithakene tukeja tukagwata. Ii. Kwou burite kugira after 21 days, 21 days, 21 days. Kuu ikwonania nandi ethira tuge tunyamu ta tutu kuma mathakene. Unarua kwanda nontu ngatega nkona ugo wandite antu gutina mathaka jamaingi. No mwanka uthure antu aria witite kurima miti iu? No mwanka uthure site, indi lakini kuringana na bwankene, baba bwankene nabo mwankene, menya bomba kwitha baina kithaka, kana baina kaua, kana iria ri nao. Utibera mbuga akure rwego rwawe kana athithie. Tumwomba bwira ntu omba kaomba kwitha ng'ombe ekite kithaka, we yo tujaira ng'ombe, nandi kwou uria ugaciatira, ugaciatira na ndawa kurigairia kugaira mundene jwaku. Nontu aketha kinya na nthangari mundene jwawe, utijo mwira na gitebura, etha ati na wesi wa kugira, iwe ugaciatira gwaku kurigiria tikeja gwaku. Ii. Yeah. Na ngatega nkona mitunda ni itaraniritie. Untu buu ni bwa gitumi mono kiri urimi bubu, ii, gutira itigene. Spacing ya ntunda ni bwitwe kwandwa na 6 by 9, ni untu bwa kenda rugo rumba utonya bwega, nontu mitunda ni endete murutira mono, nontu ikeja kwinya na itikaragwa iticiara ni untu bwa kwagia weru. Oh, ikenda weru? Ii. Na karuo gakega. Na rugo rurwega. Now, urimi bubu, nontu nandi nwonete changamoto inyingi kibu, ugategera baingi mono mono makosa jaria arimi baa baingi barithitie bu, ije kubathithagia mono kiri urimi buu, na ugo nukwona maciara jamega. Lakini murimi umwe kuria ukathithia makosa. Makosa jaria bathithagia ni mono mono ri muntu wona ntunda ciambiria kugunda na ukorirwa ki murimo jwija igita fulani ukarega kugira wona ni thongi. Na riria murimo jukeja wona jugwati, utiumba ujworia kairi, ka jukenderea juthirie jumie mitunda. Indi watwika no urigiririe, mutunda jwaku jutiumba kwajua. Na ngatega munda juju jwaku, i miti iji aki kana i mitunda yaki? Ikwonania miti ti lazima withire munda jwaku jwandi miti? Ni untu bwa wind break, ntere ndikwita buria menya igwithirwa wind break ya gwithirwa miti yandi ntere mwankene, yontu bwa kurikiria kinya rugo, yontu ukwona mikemene yandi ndene na ndengi. Na mitunda iku, ethiria nandi igita igana umekethe? Ii, nandi ithiritie mwaka umwe. Na inkethete gintu ja kiro 600. Ni urimi tumba kuuga ni urimi biashara, ni urimi witi na mbere, ni urimi bukuria? Ya, ni urimi wina biashara mono, na ni urimi wambiria gutua ukaraja nguku riria cieterera ciambiria kwarukia nkara, riu ti ntuku umba kwagia mbeca. Ti ntuku umba kwagia mbeca, indi kiambiririene, irio kwithaira kwina stress mono niuntu bwa mbeca iria utumaira, untu mutunda jumwe jurija over 350. Mutunda jumwe jukinya, ugikinya wambiria ujutua. Yeah. Na jwambiria gukwonera baita nandi jwa kwonera mbeca ing'ana? Baita nandi jumwe menye jukwona over 800. Nandi ugaita itua ria mbere 800 mwaka jwithira ukwona 1600 ki mutunda jumwe. Ii. Ii, nandi ugaita 350 to 400, matumisi jaria tumaira yontu irinya na ikingi na biu bikwithirwa bina mbeca nyingi mono na mboreo. Yeah. Na mbeu iria nandi gitumi wita mbeu Tanzania? Mbeu iria yongo kuma Tanzania niyo wija ukaanda ajuju direct, kana kuu umithithaire kenda yumba kwija mundene jwaku? Uria mbeu mbitaga mbithithagia ijaga na nkamba kuumia. Na uria nontu uria njukagia mbeu ina aria kuraja ni iria ikwithirwa itina kinya kethirwa ina mirimo, yaja na itithirwa ina ju, yo, ina ikethirwa ina ju, ina itithirwa ina ju. Na bwa jairi, muti juju jwenda jwa riua, igwe jwa guntu kwa mwanki rootstock. Na ju juthithairua budding. Kwou nangi nkathithia juju jwetu jwitawa purple. Ikio tumaa twaanda juju jwitawa yellow, giant yellow passion flora. Iu ni nandi kuma Tanzania? Yellow ni kuma ba Tanzania. Weja ukaungania na iji iria? Nkeja nandi nkathithia budding ya kaya ii cietu ii purple. Kuu tugekira iguru. Tuthithagia ni untu bwa ira cietu twaanda itithitue budding, ki mirimo ingi ya nthiguru, waanda nyuma ya mwaka jumwe gikoma. Cio jwitawa fusarium. Yeah. Na kithomo kiu nandi gia kuthithia untu buu, ina waitire kithomo kiu? Kithomo kiu na ndaitire, mbitite seminar inyingi mono, gwitwa na mantu ja ntunda, mbitite mwanka Kisumu, mbitite kinya na ndege, niuntu bwa kumenya mantu ja ntunda, imbikitwe ni antu bangi ba craft aria bone ndimite, boona mantu ja nursery na kwanda mitunda, baigua bagwirite ban sponsor mwanka bambikia Kisumu, kuthomathoma nkuruki mantu ja urimi bubu. Yeah. Na ni urimi umba kwa murimi ungi mataro omba kurima, na nata umba umwira ati aande urimi ja bubu bwa ntunda ii bwina mbecha? Ii, ndomba kwira murimi uria wendekia kurima matunda, urimi buu bwina mbecha. Ii, no mwanka akiona mbecha, no mwanka aite mbecha inyingi bwega mono na araramike na aigue murimo kiambiririene. Na au nio antu bakujaira. Withirwe wi tayari kwigua murimo. Uria tayari kwigua murimo, nontu ugaita mbecha wigua ai, uge kinya ucuru urekana nio. Ii. Yeah. Na baita nandi ya bubu nandi wona nyuma ya igita ring'ana, i mwaka kana after au miaka ing'ana? Ndigona nandi wamba ukuruma kantu. O jwanda juthiragia, only 9 months ukambiria kuria matunda. Only 9 months ukambiria kuria matunda, na wethira ugikaira ruuji tiro ukagia matunda kinya ri kana ri. Jontu jukara jwiciaraga, jwigundaga, jukiuma mamunto, jontu no ukona jaja moja ringi nthiguru jaria njaga, jwathira gutua, jukagitwa, jukauma ingi igiciara ikinamaga. Kwou jukinya jukethirwa nandi juti guciara kaburu jugukura? Ya, ii, nyuma ya miaka 4, 5, nio jukinya mukuru gwatuika jukura. Okay. Ya. Na munda juju nandi kwi gintu kingi umba kwandaniria nayo ku? Itikwenda kuinganirua na ingi mitunda, iti gintu kingi kwenda kuinganirua ku. Jontu kimera kingi kiaja ku kia green gikaitha tunyomo ku, na tunyomo turia no mwanka twije twa affect mutunda. Ya, either mite kana white flies. Kuketha, uketha nandi ja thaa ii nontu ngwitikia kuketha. Ya. Uketha nyuma ya igita ring'ana? Nketha nyuma ya ntuku 3, 3, 3, 3, ikwambiria kugunda. 3 ikwambiria kugunda. Ya. Thoko eku ithairwa ina? Thoko ekwa mbithairwa ndi na thoko ekwa ithairwa ingi mono. Jontu imwe ciitaa Nairobi, reject nacio ngaikia town. Jontu mbai babaingi mono nontu beja mono nkabera iciondi, iciondi. Kwou itirwo market, ndagia market nontu bwa kwithirwa baguciendi babaingi mono bamwe mbera itionora. Ii. Ya. Na kiro ugurairwa atia? Thaa ii kiro 1 nikinyitie 120. 120 shillings. Na kiro 1 ni ntunda 20 iria nene. Ii. Ii. Tuge nandi ja naru uketha. Waketha munda juju nthi uju ng'ana uu. Ii. Mwanka naria iguru. Ya. Na ugaketha kiro ing'ana naru? Naru ndomba uketha kiro 80 to 100. 80 to 100? Kuu kwonania ukona, tuge we akui 8000 ciaku naru? Ii. Ni urimi biashara? Ni urimi biashara. Wow. Ibwega sana Bwana Magaju, nontu bwa kithomo kiria urikia gutwa kiegie urimi bwa ntunda cia mugu uria cijikene na Kimiru. Na mutegeri wa Weru TV, au nio twomba gukinya muthia jwa gichunchi kia mbere kia mubango juju jwa Murimi Caruruku, tukuthomaa mantu jegie urimi bwa passion fruit, kana ntunda iria tuciitaa na Kimiru, ntunda cia mugu. Itucokerete kairi gichunchi kia biiri, tucokere na mutaaramu, ati mutaaramu uu agatwikira inya ya kurima urimi bubu, lakini atwonie mathina jaria Magaju, murimi ja Magaju akurukirite uria akomba i kurwa najo kenda ukikia itunda giaku thokone, umba kwithirwa na itunda gikithongi gikwendeka. Mubango ni Murimi Caruruku ureteri ni uni Koome Kinyua, ngakwira rima na ukethe kwina umithio. Ibwega sana mutegeri wa Weru TV, na tugucokera kairi tugwatanirite na mutaaramu uria ugatwoneria ati urimi buu uria bwi urimi biashara, na nati agatwoneria gukurukira kwa murimi kumenya mathina jaria wonaa uria ukumba kumanage kana gwitania najo, lakini ukona mbecha muthiene kiri urimi bubu, nontu ni urimi bwina siri e mbecha. Nchamba. Karibu sana. Asante. Ki Murimi Caruruku. Na mbere ma turingienda gukumenya, tumenye arimi baba utegete thaa iji, bamenyithie ugwe uri uu. Ibwega, mariitwa jakwa mbitagwa Kiunga Patrick. Kiunga Patrick. Ii. Na mpumite rutere rwa Mikinduri. Kanditaga ngugi no, lakini gwetu ni Nkubu. Oh. Udira na mantu ja urimi? Uni ndira na arimi, na twi na arimi babaingi baria bakugeria kurima, lakini oja uria wiji murimi nethaire na changamoto ciawe kiri urimi. Nandi bugeta ubatethia? Tugeta kubatethia gwa ubati tugetwa tukaija antu ba Red Cross. Sawa sawa kiri urimi. Ii. Nandi ntuku ya narua, nwiji uni murimi ukara ndirigirwe sifa ewe irio ya urimi buu bwa passion, ntunda iji cia mugu. Lakini ndingenda kumenya urimi bubu, uria buthingataire kana mutaratara jwa kurima urimi bubu. Urimi bubu bwambairia na mutaaramu nandi, kenda umba ututaaramu bwega, ndi murimi ninkwenda kuthithia, mbita step iria ukamberesa. Okay. Ni bwega. Urimi bwa ntunda iji cia mugu bwi changamoto mono, nontu Urimi buria turimaga nandi, gukaraga gintu kiria kina mbeca, ikio kina mirimo kana kina changamoto nkuruki. Ima, ima. Ukeeja igutegera gintu kionthe kiragwetwa igikureta gantu ki murimi. Gintu kiria ikithaa kina changamoto gukurukira arimi baria twithaa twi nabo, batithaa bena kithomo kiria giking'anu kia urimi buria bethara bakirima. Kuu nandi, thina mbere aria murimi ethairwe nio ni kwaga kithomo. Kwaga kithomo. Na kwaga kithomo giki ikwithirwa ti ucwa antu baba bathomithia kana ikwethia na iji kana ikwithirwa batikwonora. Ukeeja igutega ja bababa betu ka bajuju betu, bathingata urimi buria barimaa bwa tene. Lakini weta igutegera, turitania nandi na nthiguru uria igwita ikura na technology. Ii. Na kiri murimi ja twarimaa ja mbere, itwarekanire najo, nontu twithithia kilimo biashara. Yes. Urimi buria ukarima bukuretere mbeca. Mbeca. Na mantu jonthe jaria tukuthithia ni mbeca. Ukeeja igutega mundene juju turi, au uu kimuguko kiu gia ntunda kiumite, ugatega bwega nukwona mitunda juria juri au, na nageretie kuringana na uwezo bwawe. Lakini ugatega kuringana na uria kwarite, na Miru nukwona inya nduji ni irawire miuro. Kwi mantu jangi jaria omba ikuthithia jamutetheria kwithirwa agiconserve ruuji kana agikaika ruuji au uu mutundene. Gwou ukeeja igutega mutunda juria akomba gucwa gintu ja nyaki, akamitandika nthiguru au, mulching, akathithia mulching. Yomba gukunika muguko juria ntuku iria agutumira mono mono gukundia ruuji ikanyia. Bwana mutaaramu, yes, nkumenya antu au kwegie kumanage ruuji, lakini ndenda kumenya muntu omba kwithirwa athiri kenda, nontu kwona gitunda kiendete kurumaga antu bwega. Ii. Nonde kwininia spacing iria ya utaaramu iria mpomba kuthithia ni jeriku? Kuma gitunda gwita gikingi, mustari gwita kijungi? Kuuma mono mono, ndenda twamba ikwariria mbere au uu mutunda jumite nthiguru. Yes. Kuuma nthiguru au, ugatega mutunda jwatu kuuma nthiguru o fiti 1. Kimutunda kiria ki nthiguru i mwanya na juria juri iguru juju jwina ntunda iji tugwete aja. Atate nandi? Ugatega muguku juria jukari jaka jwina rangi ya purple. Ii, ukona jirirui. Watega iguru, mutunda ijwa green. Ii. Giki ki nthiguru tugitaa root stock, kana king'inang'ina kiria kiandi ka kithithiritwe grafting. Kiajukia tuge, ukajukia gintu kingi kuuma kungi kuraja, weja ugagikirwo. Mutunda juju ka juthithiritwe grafting, kenda jumba ikurwa na mirimo iria ithairwa iri nthiguru, soil borne diseases. Kuu nandi kintu kiria tubati kumenya, riria ukuthithia urimi bubu, nubati uconsider mantu jamwe, kana kujekira maanani. Ja nandi kuthithia grafting kwina gitumi kingi nkuruki ya production, antune ya production bado kwina gitumi kingi. Ibwega. Cia kurwa mirimo. Kuthithia grafting ina gitumi mono. Wow. Na murimi uju no muume mono. Gitinatina giki ka king'inang'ina giki, etite acwa king'inang'ina kiria gitigwatagwa i mirimo ya muthetu ya Fusarium, kana na riitwa ria Kimiru, gatombo. Oh. King'inang'ina kiu gitiumba ikugwatwa ni mirimo. Lakini purple fashion ni scion, kana giki kiri iguru kigigutamba gikauma ntunda iji. Scion yumite ki ntunda iji cietu cia kawaida, ii cietu cia Kimiru, purple fashion. Purple fashion yendekaa nontu bwa production. Purple fashion iciaraa na inya mono. Gwou ina king'inang'ina kirikiritie gikumba igukuchia nutrients iria cikwendeka muthetune, na kina scion iu iri iguru, murimi ari assured kwithirwa na production ya iguru, nontu bwa mbere na mbere ikurwa na mirimo ya muthetu. Untu bungi, kenda king'inang'ina giki kiumba ikugwatanira na scion, gitwaa matunda jamega na jari na inya nkuruki. Tuti encourage mutundene ja juju jwithirwa wambiria igutua ntunda mpang'i ciambirie kuuma nthiguru aria. Yani, ire turia tumaira ara uria nthi. Turia tumaira ara uka encourage. Tutumaira nthi au, by the time juma aja jwitie iguru aja wa eneji, ntunda iji ikethirwa ikwambiria gukiria kiria inya. Number two, Kimuguku giki ki nthiguru, ukakirekeria gikauma mpangi gikagea matunda. Matunda jaria tukoona aria ti purple passion, gigaita yellow passion. Nontu kiria iking'ina kiumite mwanya na giki kingi. Twendaga uga train, kana uria twitaga na gichungu terrorizing. Ukagwatithia mutunda mwanka waene iguru, jugacoka jukambiria kuuma mpang'i iji ciumaa matunda, kenda jumba ikwirikiria na jwithwa jwina matunda jamega. Kuu nandi wita, wigita, tumira ukagita? Mwanka igaitia riu. Kaumira ukagita, kaumira ukagita, kaumira ukagita mwanka waene iguru. Kwina itumi bibingi bia ku encourage matunda along the wire iu ikiri. Untu bwa mbere, matunda jakeeja ikwithirwa jakinyite nthiguru gikiuragia muthetune, na munda gukethirwa kwina ruo, matunda jakethirwa jagiswinga along. Kona gicethaa muthetune uu. Gitunda kiria irai kiri gikagwatwa ni mirimo ya muthetu, soil borne diseases. Gwou nikio nontu twendaga matunda jethirwa jambiritie iguru, jatigakinye nthi muthetune. Untu bungi buria bwi bwa maana mono, matunda jaku jakeeja ikwithirwa je matunda umenyerete bwega, ukethirwa ukendagia in big supermarkets. Kuri antu baria bakenagua i gintu bakiona ria mbere. Ntunda jeji ukamitega, itina blemish, kana itina kirema kinya nini. Kwi muntu ugwireirwa gintu ona gitina kirema. Kuu nandi kuuria kuria kwa muthetune. Kuuria kuria kwa muthetune, matunda jethaa jaing'aragwa ni muthetu kana gintu kingi kiria kiumba kwithirwa ki nthiguru au. Lakini mpang'i iji icuracuri uu, itikumba kwithirwa ci contact na muthetu. Kwou ituriirite mirimo ya mithetu, na itwacuite muguri uria ugeta kugura na aria ena ntunda ena nthongi. Ntunda nthongi. Na u nandi uthithia utirekira ndawa, nandi utakinyira inya ndawa ii? Tutakinyira riu ndawa, ni mubangire jwa munda uria ubatii kubanga munda. Wa, nkuthoma gintu gikiega mono. Gintu kia mbere kiria ndathoma, ukiambiria ari uria nthiguru, menya stock uu uria ukamitithia mwanka waene, witurina wigita, kenda itikaume ntunda iria utikwenda, kenda ikinyira juju. Untu bungi ukarekeria ntunda ita ing'ara nthiguru nontu bwa thoko. Na kuthithia grafting, kenda umba kurwa na mirimo. Nontu bwa imwe ni ina inya ya kurwa na mirimo, na ingi ni ina inya ya gwita biakuria bimingi, production ya ntunda inyingi. Wow. Untu bwa jathatu, ukeeji gutega mitunda, mitunda itambithagua na waya. Ii, jeje na nikuona mukuru amikirite waya ni yonthe. Ntunda nontu bwa urito. Mutunda juciara jukethirwa jwina urito, ukethira, tuge for example, ukethirwa wikite murigi jwa mukonge kana murigi jwa nylon, jwomba utwika. Ii, aba, ai, nontu bwa urito jwa mutunda. Lakini waya iji ekirite icio ciumutetheria kwithirwa acuracuritie ntunda ciawe itigakinyire muthetu, ciithirwa ciina challenges iu ka changamoto iu tukugaira. Uraja bwa, nontu kwona inya gita makingi. Kwina uraja buria bwite kenda gitikombe ukinyangira nthi? Ii, kwithirwa kwina uraja buria bukwendeka ugatega gikingi kiu ekirite, i gikingi gikiraja inya nkuruki ya ugwe. Na gikingi kiu ugitegete, ingwitikia kina fiti u 10. Na matunda jawe ikenda jethwa jari iguru, jatiumba ikuria nthiguru na aria tukugaira. Waya jekirite, ukamitega i waya itiumba ku rust. Waya jikeja kugwata gutu, muguku juria jwa mutunda jutambirite iguru aria, ijutumaa muguku juju jukaunika. Kuu no mwanka umenye inya waya iria ugwikira. Ti waya cionthe. Ti waya cionthe ciikairwa ntundene, nontu ugekira waya ja iria itambithagia into biria bia export biitagwa ja Karera, ni rust ni gija gutu. Na igia gutu aja imamirite, ka muguku juju junika. Jwaunika nontu supply ya irio kuuma nthiguru kwija na aja uju matundene, ijite mwanka aja uju juthiririte. Waya jikeja ikumbendi uu ikauna muguku juju, irio biria bia mumera itiumba ukinya na aja. Kwou ntunda ikeja ikwithirwa iciari kuuma aja kwija na aja, ii cionthe gaikoma nontu muguku ijwambire igu experience thina aria uri iguru nontu bwa waya iria. Kwou waya iria munda juju jwikiri ni waya iria ciongwa ci recommended na ni njega nukwona miguku itambite bwega na itina itirafu yeyote. Nandi tutonye ki feeding. Nandi gufeed mutunda juu nandi kenda jumba kuthongoma uu, na jumba kwithirwa jwina maciara jamega. Imbi na mbi murimi etagia? Ntunda mono mono ni mumera jumwe jwendete umenyeri na inya mono. Ukeja utega ntunda iji ngwete aja, ciina different sizes, kana intunda mwanya, kinya mikarie. Kenda ntunda eku ithirwa i ya size inene iria antu bendaga na nontu bwa kiro. Ntunda iji nubatere kwithirwa miete, I mean, muguku juju, ijubatere kwithirwa jwina gintu twitaga calcium. Calcium ni itumaa ntunda ikanenea. Na ukeja utega ntunda jeji, gatunda jaga ugaga compare na iji ingi, ikanini na gakaija gakainyi gintu. Kai ukaiga? Gakari ukaiga ugakagwata uu, nukwigua jaiga ri ndene. Ntunda iji kei na deficiency. Kwi gintu yagite ndene yakio, mono mono tuciitaga macronutrients. Macronutrients ni irio biria mumera juju jukwenda na unini. Kuri irio biria biithirwa bikiendeka ki mutunda na wingi, nabio biithirwa bi irasi bithatu. Kwina potassium, nitrogen, na phosphorus. Into bibingi ja zinc, molybdenum, manganese, ni twinto turia mutunda jukwenda na unini. Na ntunda jeji ukamitega, itu twinto turia yagite kio nontu ukwona icirinkite ikanyia nkuruki ya iji ingi. Kwou, kiri umenyeri bwa ntunda, mantu jau jonthe ja murimi nabatere kwithirwa ena kithomo kiajo. Najo mantu jaja jatina inya. Kwi gintu tuge, for example, ukethira nwandire mitunda eku na mboreo na nukunikite uria tukuugaga, tu macronutrients tutu ngukwirira, iciethirwa inya ikiendua ndukene iji twitaga kugura ja Agrovets, ukoona packages cia into biria biina granules iu ngukwirira kenda ciumba boost ntunda iji, ithirwa ikari jeji. Ntunda ikethirwa ikari uju, yumagari uu, yumagari, kinya ukamikabura ndene, itina ruuji rurwingi jeji, na ugaikia thokone jeji, kaitaragwa ciendagua na grade ikangrendwa mwanya mwanya. Gwou iji ikethirwa iri ina low quality than iji. Gwou ukomba kunyiria ntunda ciaku gintu tugwita calcium, ikarigiria kwithirwa ntunda ikara uju. Na mirimo mono mono iria icumburaga kimera giki nandi ija iriku? Mono mono kwi murimo twariririe jwitagwa Fusarium. Fusarium ni murimo jugwataga mutunda jukoma jumite nthi. Nandi ku gatombo karia nandi. Ii, gatombo karia nkuuga i gatombo, juu ni murimo jwa muthetu. Na murimo juu jucumburaga murimi mono. Antu baingi, nontu murimi atikumenyeragwa gatombo kai ndawa, lakini juri murimo juti ndawa, jukaija indi. Indi ya muthetu. Ii. Nio iria, na gatombo karia i murimo jucumburaga murimi mono. Munda ja juju jukeja kwithirwa wandite gintu kingi gigia family ya ntunda. Ikuthirira au. Ikuthirira au yonthe. Gwou management ya munda Crop rotation. I gitumi mono. Munda jwaku ukeja gwita ukethira jwina murimo juria, no mwanka ujuthithirie isolation, kana ukare jaka ujuta, at least miaka 3, kenda murimo juria jukura nontu bwa imera bibingi biria biti bia class kia ntunda iji. Kwina gintu kiu kingi uu tukuuga ntunda iji ni umagari. Ntunda iji ndakwira ni some elements iti nacio ndene yayo. Iji nacio iciikarwa through spraying. Ukeja ikwithirwa ugwa ja murimi wa kawaida ukithingata spray program. Murimi wonthe nabatari kuthithia gintu twita spray program. Kethira uaira ntunda ciaku, after 2 weeks kana nyuma ya biumia 2, tuge Jumatatu cionthe after biumia 2. Wakurukira. Iu nio ntuku iria ubati kuthingata. Kinya ukethirwa muranu juria au nturene. Utita. Nontu riria witire, ugwa guguciata mbeca iria ukwona kuuma mundene jwaku. Wow. Na ukomba ikuthingata spray program. Kuu nkirima nkera muturi, nari nkugira ntionora kanya a mbere, ithara ina inya mono. Iketha ina inya. Lakini nontu ingugi ni Iji ingugi ikwandikite. Na ni andikite antu babaingi. Ukeja utegera munda juju, ingugi inyingi mono ikuritwa ni antu mwanya mwanya. Kwi antu bakwinja marinya kenda ntunda ingi ciandwa, iji ikithira, twithirwa twina ntunda ingi, kwi bo bagwikira ruuji, kwi muntu uria specifically wa ngugi e kuira. Kuira. Narua nukwona ati kuira nontu imaketha atuketha narua. Ntuku e kuira irio, uu nethairwa iji, ntuku e kuira, no mwanka akawira ntunda. Wow. Now, tukumenya murimo, na atunyomo turia nandi withaira, wigua arimi baba bakiuga turabutia, tukwija, itukuja tuu tuumba kwithirwa tukithoma kimera kii gitigakure bwega. Oh, ibwega. Kwi tunyomo twitagwa aphids. Aphids ni tunyomo mono mono tuthangikagia murimi, na tungi twitagwa white flies. Mono mono riria twingi ii, ja thaa ii nandi kwina riua, tutiumba ukara iguru aja aria ugatwona, twicithaa underside, kana rungu rwa kibura naja. Naja ino twijaa tukamama, na ugatega ja ibura riu ugwete nukwona rina changes in color. Ii, na gitumi ni mbi? Irichenjetie. Gutari kuri ibura ri? Ibura riri ritikuri nontu twaritwa muguku gatigati. Kethira inaja nthiguru riri twauga ari kuri. Kwoguo i gintu kiria kiurite ndene ya ibura riri kio Kuna no tunyamu tuu. Mono mono white flies ni ichumburaa mono. Especially flowering stage. Riria mutunda jugwita marao, menya ikeja utonya iga suck kana igachiia irao riria ntunda ikambiria ku result uju. Ikeja igutonya ndene ya marao, ni itumaa ntunda ikambiria ikugwa. Ikambiria ikugwa itikuri, itikinyitie, na inya marao ijagujaa nontu bwa tunyomo turia. Aphids na thrips iciithira mono mono igichumbura murimi. Nacio thrips, o ja uria tugucoka, aria uria tukuuga murimi nabatere ikwithirwa ari na spray program. Spray program ni abati kuthingata. Kaba inyandikite timetable ya ntuku. Ii. O ja uria witaga ukethira kwi muntu uri ja muthere kwawe narua ruuju nkima uu, nubatere ikumenya, ntuku, kethira i Jumatatu, niyo ntuku ya kuira ntunda. Yes. Jumaine ntuku ya gwikira ntunda ruuji. Wekire inya reminder inya thimune. Igakurikanagia. No umisete ukauga after 2 weeks, Monday, thimu eku ni kurikania i ntuku ya kuira ntunda o, ukarumba ikwita wone narua i ntuku ya kuira. Na ruuju ntuku ya harvesting, ntuku ya harvesting. Kurimira. Mantu jau jonthe ukajathingata, ugwe ukethirwa uki maximize na wone returns injega. Ukeja utega ntunda ja iji, ntunda ja iji ciitite Nairobi. Na gacieteri, iji itikung'ana nandi. Murimi akomba iko venture ki thoko iji ya ntunda iji cia mugu, womba kuthithia mbeca mono. Kuu na ni agribusiness, ni urimi biashara? Iji ni agribusiness ikurukite inya muntu uria ukuthera rukiri ageta obisine. Ikurukite muntu uria ukuthera rukiri ageta obisine, nontu kethira ndene ntuku ithatu, ukethirwa ukwona mutunda juju, wije ugatua ntunda igakunenkera ciringi 120. Ni atia uti na mbeca? Wina mbeca. Ukethirwa wandite ntunda 1000, uka multiply na mbeca iria ukwona ki mutunda, nukwona wina mbeca nkuruki cia muntu uria wandiki mucara jwa mwisho wa mweri. Kwou, antu ibatige kuuga guti na ngugi, a youths ja betu ibabatere ikwithirwa baki embrace kithomo giki kia agriculture, nontu antu mbere baugaga ngirigaca ni antu baria akuru. Ii. Thaa iji, na mwanka thaa ii takwe i smart farming. Antu babethi babaingi batirambiria kwamukira bado gwitikia ati urimi bwina mbeca. Ii, ukathiuruka in most of our towns, ukethira ayouth betu baithiuruka na baruga ntuku o ntuku, na agacoka kwao nja, njeo ina ruuji, njeo ina munda jumami utheri, na mitunda jeji, na kumba ikumi access. Kwoguo ukomba ku embrace urimi. Ika capital gaka iburu muntu akwenda. Ugwe ukethirwa ukithithia mbeca nkuruki ya muntu uria ukeja mundene ya suti. Au, my friend. Yeah? Ii. No kaumara, na ndweja mundene ukaumara ka briefcase witite. Iji nio ubate gwita ofisi eku. Apa, papa. Ibwega sana Nchamba, nontu bwa kithomo kiria urikio twakigia kumenyera mitunda iji. Ningwitikia arimi baria ba thaa ii bategete thaa iji, bakomba kwithirwa bakiamukira na bakienda urimi zaidi na kwona ati inya ntunda iji no cibae mbeca ja uria magajua na mbeca nyumene. Mono, mono, mono. Ibwega sana mutegeri wa Weru TV, na au nio twomba ukinya muthia jwa kichunchi giki kia Murimi Chereruku, na tukuthoma mantu jegie urimi bwa ntunda cia muugu, tukurikia kuuga ni urimi biashara. Na wenda ukura kiri urimi bubu, tegera ki mitaratara ya umenyeri. Na wona utiumba, jwa ataaramu baria baiji mantu jegie kumenyera gitunda giki. Na muthiene ukoona mbecha. Mbita Koome Kinyua, mubango ni Murimi Chereruku, mwanka kiumia kiu kingi ngakwira rima na ukethe kwina umithio.